Tinanena kale kuti tibweranso ngati zingatumphuke zina pa kafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima, ndipo tabweradi magaye ndi zoti awota nyamilandu afikatu kuja ku airport ndipo kuzitika zokambirana kumeneko kufuna kupeza ndithu data yonse yofunikira pa kafukufuku ameneyi. Komabe tiyambe makamaka ndi zomwe aululanso awota nyamilanduwo pa nkhani za kafukufuku yemweyu lero lomwe lino. Akamba zonena kuti akutitu lachitatu likubwerali ndi zoti iwowa pamodzi ndiye kutitu ndi komiti yonseja ya inquiry ija yoyang'ana za kafukufuku wa ndege ya Chilimayi akhala akupita lachitatu ndiye kuti kukakumana ndi banja la Chilima cholinga zonena kuti akatani kumeneko afuna akakambirane nawo kunena kuti apatu tsopano zikuyambika zinthuzi zayambika kale ndipo mwakhala mukumazimva nde apatu ife kubwera kuno nkonena kuti tifuna tidziwitseni kuti kafukufuku ameneyu akhoza kupezeka zoti mwina atipanganso demand kuti tikafukule matupi ajatu abale amene anatisiya nde uyu Chilima adali munthu wanu nde tifuna mutipatse permission, mutipatse chilolezo chonena kuti tikhoza kupanga zimenezo zingatithandizire kuti tipeze zogwirika eya nde akapempha ma permission kumeneko komanso amakamba kunena kuti naza kafukufuku ameneyotu ife nde situzitaphuma situnjenjemera situkuopanso munthu tikhande kuti tikuchita zinthu mwadongosolo lake bwinobwino cholinga chona chilichonse chita kuti chikayende bwinobwino. Nkhani ndiyonena kuti tionetsetse zonoti malamulo onse akutsatidwa bwinobwino ndipo nkhani izi zomakafukula matupi anthu amene anatisiya zifunikira nde kuti mwina mwake titenge nde kuti malingana ndi malamulo amene zilolezo zonse mwina muli monse kaya nde kuti amakatenganso zilolezo kaya kuti kwina kulikonse titenga zimenezo cholinga chonena kuti ndondomeko zonse zitsatidwe bwinobwino ndipo chilungamo tikufuna kuti tipeze zogwirika zimene zingathe kuthandiza ndithudi. Ayi akukamba moteromo obviously nde kuti mwina siku Achilima kukhako nde kuti ndeti matupi onse ajaso nde kuti akafikira mwina mwake mafamily onsewo akatengemo nde kuti zilolezo mmenemo cholinga chonena kuti kafukufukuyi akhale akutheka ndipo akuti mbali zonse zokhudzidwa zimene zikukhudzidwa akhala kumazifikira takamba kale za kumafamileko nde kuti mwina ndena enanso kaya ndakuti we don't know koma akhala kufikira ndithu nde kuti mbali zonse akhalanso ndiye kuti akubweretsa ma forensic auditors anthu amene adzachite nde kuti ndoyima pawokha amenewa abwere ndakatswiri oti adzafufuzenso bwinobwino kaya ndi zokhudzana ndi ndegeja amene amadziwa zokhudzana ndi ndege akatswiri ena ake oyima pawokha ayitananso tabwerani tafufuzani ndege muti zinakhala bwanji afufuze bwinobwino apa ndege itu tikuiona motere kaya ndi zonena kuti china chilichonse chimene chikufunikira mwina akatswiri ena ake oti mwina ndi madolo pa zimenezo ngawera kambira ndege ayitana amenewo ndekuti adzachita kafukufuku amenewo mwina angathandizire kuti mwina make information ina yake yanyuwani ituluke ndithu information imene sinayambe yatulukapo ituluke pa zimenezi kuti apatu sizinayendepo bwino kapena ndi zoti akhala akupanga zonse ndi zikuchitika magaye ndi zonena kuti pamene akupita kukakumana ndi banja la Chilima kumachitikatu nde kuti pa 13 June pompa tikunena mwezi wa mawa omwewu few days chabe ndekuti tikhala nde kuti tikuona abanja la Chilima akufuna tsopano akapange mwambo wa chiliza kukaonetsa chiliza cha Chilima rizonena kuti chaposachedwa pompa pa 13 June ndo amenenso ndekuti kubwera utenga umene kuti yayi zikhoza kukhala zoti mwina mwake afunika akachonsenso tupili chawo. We don't know how they're going to handle that. Obviously apeza njira zokupangira zimenezo ndithu ngati angapatse zilolezo koma ngati sapatsa zilolezo anyways tidzakhaso tikupatsani zotsatira zakumeneko inutu you never walk alone tuyenda nanu ndithudi. Nawo tibwerere ku nkhani yathu makamakano awota nyamilandu aja afikadi nde kuti kujatu kumene kuja ku Kia Kamuzu International Airport kumeneko ndipo akukumana ndi timu kumeneko ya anthu amene amazitsata za maulendo a ndegewa kuti apeze mautenga osiyanasiyana kumeneko mwina angapezeko maaudio aja ndi zina zoterozo ndi zimene tikuyembekezera komano akuti afika kumeneko ndipo tikunena pano ndekuti ali meeting
kuyankhulana ndi akuluakulu amene amayendetsa ntchito za maulendo a ndege m'dziko muno, komanso kuphatikizaso ndi kuti ndi akuluakulu ena a bungwe la Airport Development Limited amenewonso ndithu akukumana nawo onsewa ndiye apereke ndithu zimene zili zofunikira. Nanga si airport tosiyako si parliament njosiyana. Madolo awa azinanyamilandu awa ndi zonena kuti atumidwa kuchoka ku parliament. Kwawo ndi ku parliament osati ku airport. Ndi ku airport iso kuliso ndete madolo ake kumeneko akuluakulu akwenda kakambirana te makosana mamulumuzana taupezanitu pamudzi pano ifeyo chimene tabwerera pano tikufuna ABCD izi mudziwapo chani mwakuti izizi ndi apapa mupange zona kuti mutilozere kumene tingakatenge maaudio mmazisunga kuti zimenezo za tsiku limene lija kuti zinayenda motani. Tikatenge maaudio ndi zina zoterozo tione kuti zingakhale zikuyenda motani. Tikufuna ndithu kafukufuku ameneyo atheke ndi tifuna cooperation yanu komanso cooperation ya anyamata anu fa inuyo ndi mabwana pano. Anyamata anu omwina angapapeze kuti ayamba enawo kumanyenyerika kumang'ung'udza mwauze kunena kuti pano tikufuna kuti tigwire ntchito pano tatumidwa pano ntchito iyi sizotinso ndiyongodzukirira kuti tangobwera basi fetokha iyayi ntchito tatumidwa tu ndi Amalawi iyi atotituma ndi Amalawi ntchito ndi Amalawi atituma ndi mwauza anyamata awo tikufuna ndithu tigwire ntchito imeneyi ndi make sure kuti mwatipatsa environment imene they are doing that akucheza kumeneko kukambirana bwinobwino tiona kuti zotsatira za meeting imenenso zikhala zotani ngati pangapezekenso zina zake you already know ndikhala ndikuti ndikubweranso ngati pangabwere zina zake zotumphuka kumeneko ndikhala ndikubweranso kuzakupasani kuti zikuyenda motani koma apapa ndi pamene tili tizitsatira bwinobwino tisadzapezeke zonena kuti zachitika kena kuti izi ndi sitidazitsata bwanji iyayi tizitsatira bwinobwino mmene zikuyendera pakanali panopa anthu ali meeting tiunena pano nthawi yomwe nduleko dayiro nkutheka kuna kuti nthawi imene mwina mwake zizikupezani izi nanga sindi chune apo ndi apo zipezeka zoti mwina mwake ndikuti mwina amaliza meeting ija so zimene zingabwera ochoka kumeneko ndi zomwetu pa Justin Teke tikhaso tikuwulutsaso ndikuti kazekena cholinga kuti titsatire lero kuli zambiri lero kuchitika zinthu zambiri koma we will try our best and we are trying kuti tipange kava zonse. What can we say? Tinakamba kale kunena kuti aotanyamilandu atenga giya yabwino kwambiri. Apapa tikunotino aota tinyamuleni fo ena aja atilephera. Tinene chonchi aotanyamilandu pesi yaketu ikhale yomweyi osati yomachita ku midima iyayi aja watu mamonsinyo ndi mamonsinyo mashehe menemo ndi mazibusa ankangochitatu za ku midima uko ifenso tinkaona nawo kuti zikukhala motani udzangobweretsa chiripoti chachikulu kuti ayitsenso nthawi ife kumawerenga chiripoti zimene zija akuchiwerenga mpaka na mahours akuchiwerenga zimene upandapo zogwirika ya inuyo mukuyenda nafe step by step ndipo izizi oselekeza kuleka yayi pambala mbanda chonchi pamene tikufuna ife cholinga chonena kuti mukamakatulutsa zinthu zijereka kaureya izo dada tsiku lakuti adadza pangadi zotere adadza kambadi zotere ndikhope zotola Amalawi kapena tingosiya magaye mukona bwanji Amalawi akuyenera kukhala akukhutira ndi mmene zochitikirapo pamo kuti tikuyenda bwinobwino limodzi step by step tikuyenda limodzi ndi Amalawi tiuzeni kapena mwina mwake ino mukuona kuti achina otawa sakuitha amene akupangira kapena agwira ndithu magiya abwino ndikunena kuti ndikhala ndikubweranso ndikuti ngati pangapezeke zinaso zotumphuka pamenepo zepu tikuzepulabe malipotiwo ndipo anakalipo panonso tizepulenso ina cholinga chonena kuti mutsatire kunja kusoto kwachitika zina uku akuti